Bu sotorotağda komus tümele, komus andaydu tağı kine, jukuskay korakka, bütün rasiye tağı komus исторической культурный үгестер. Онно комус тыгынан эмтир практика диен темалар бер сергек конференцияны терен ытты. Конференция үлетігер этнографтар, историктар, археологтар, искусствоведтар, культурологтар, бірастар, учудалылар, кыттынылылар. Ирак Японияттан филологический білім доктора, Китани Корот технологияға университетін профессора Симамура Исао, Тываттан тылы онна прикладной социально-экономической чинчилер институтун сотрудника, культурология доктора Валентина Сузукей ылдиттатылар. Бу конференция сүрүн турумунан комус жүрүгүнө, тыга, тетиме, жону сергени эмтирге туттулар колобурун билсихи, тосколлорун тобулуу болла. Олтугунан комуска логун анабыт, комус пропагандиха, филологический билим доктора, Российская Федерация культуратын үтөлө кулехите Иван Егорович Алексеев комус уйбан кепсиянин истеген. Комус сайдар тускутун тугунан конференция болан аста. Онна элбах даклады этти бит. Эссе кадактан киттер унагыз даклад бу конференцияга тон жан билисте тиекенен. Бу конференция проблемата турбута ратта. Хомус бу усуран литературага, искусствога, осынан духовна элокко, оны херге бу медицинаны кытта алты гитин туынан бу тирэхэн гитар үтэх бутын буланна уппыт. Хастыл боллыгнан баран, самайча бу кемекалан, билеген бу тугунан кепсетер септак деген анааттан үйттүбүт. Конференция ноусна конференция болгады. Онан бу комус ноукатын тугунан. Ол комус мен ноукалагы үйдө деген совияктарын сеп болан баран жеңегер бу музга терле боларын бүйтүнан эхеллер акустика деген аттыга дургонун уратытын тугунан. Кепсети урдуркуттан бар. Оган баран ол уратыны өссө лаппыян диреңетен чинчи бии хомуспут кийинен онно төмөлүн ээнен бу буланна гүлө бүгүтүнан эрдеттен жүллеи бар да. Ол жүллеилер билен турган уңулубут үлөгө онно опукка чуалан хомус этигенин тугунан хомус терминнерин тугунан онда бу музыка опсайнан анда дуга кайдактарган итин да тугунан онан бу агаяк конуктагата би монголия ачаммыт хомус билялын ариян келдибит булрын терибиппит онда конкурстан даглаттан конференция териен саңа кийин музей ариян сүрдө ул кантырайан болнасты. Итинтен көрдөр бу комустуңу терлагы муктар мәлерин бу музыкаларга эргилленерлер. Сүппүтү саңалы соксуен туганы кана деген. Ол туганы бит кая кайынсыкларынан барар деген. Бу бийи конференция бетер ол кайынсыклары жолкайда атыбыт бастыкытынан бу комус музыката сайдарын Аллах деген, ол сайдитыгар бәтін көстілері, көріңнері қанықтары деген. Оны ол туақылы құрар деген бопыру бәркі кішен үріттілер. Екенен бұ қомыс музыката білің ұлыққы суалтатын туынан. Чуалан тұқуыбына ұлыққы. Нұрат тұқуыбына өрі чәл бұлақтағы. Ол чөлө карастырга рас эйге рас бу кайынска тутулдар олардан бир дестер комус. Комус этенне тугалагын бийге эре болбатак бер өркөм кемнерден ула рас чинчиячылар өссө он аксы бүтөннөрдө аттанла суруюлары бар. Онун
Bu komus tuhumunun hantuğundan kapsatı samay orunnağ bolan tağızdı. Üsühünün komus bu medisinanı gitti çoğasa hızdı diyen. Onu komus terapiye diyen nüçlılır. Onun bu komus terapiye de kayken penyla bağıray, du suğay du. Onu ol bar bollağına tuğuk jayılağıtay, kanlı körünleri bağlaray. Diyen bu proğu bir bu konferansiya tarıdı büt. Onun dıklahtar barı hedi üs bu proğustula tuhayılınlar onunla mehani akbar söpte koruy ehiline diyanam. Ona konferansiya sığılın sorgun sütte anal bu uğrak ılınna ol uğrak tolaruğa bege kellek deyip büt homus kine onunla tümele minister sebepten gitte onunla табылынагына үрәк нурубе харысты булдым министрлыкта белән кытта бирге белгер суулы тобларга сәптәх ну урактыры ылдыбыт Клангеленична Максимова Саина атын сүгер бәйни салайыны сайыннары чыпдыгыри кине кумгунан үлени кумуса терапияны үлетигер киллер бите ыратта Bu kin ülehitlere Jukuski Korat Respublika tağı balığı brastırın kıtta bir sübenin. Kumusa terapiye jarıgın nevrologiya salatın emtenetçilergar ıbıttara gayi üye altı sılgar bardı. Tekin sayına barır dağıttan ületin sürdü ağın sen arabin. Oğanna ol sağına oğullu büt kene kömötünen bu emet uqobun aska diyaqqa, bizde itağal bütger diyaqqa, Жон өн ханатын турукта оңоруга диякка кини үлөтөн кайсылар сүрдө чопчулар онна чолкадар. Ол эң кини атынан те духовна скине диян жоксага бара мааны акбар беги омук бут. Бу кин көмөтүнөн чөлүер сетер котор ну көтө атар тургурар Suğaların emniyeti kiyin oğursa hıcır. Onun bu sayına atından tuğubuna kiyine bəyata elbaq bulan nağılılaq olar istergər bu komuğunan emtiyahın komuz terapiyyeti deyene atlanır. Qamsağını kilinler cahaya salaya hıcırlar. Eti ıllal bu çöp otaq. Össe sayına bağırın sağına Кене үлөтер хамнагар саха хомутчаттарын сыгаран үлөти бир гүл лахым барды. Онно спирден спирден чешиген ден бир туас хомутчат бу сайынны кете бир гүл иритүгәннәргәр жан сергә бу сайыны сияны хенкен кемигәр тургун тутара онно улар яра телләр яра каркы бир галлар ден бийсен алыбыт. Onu bilebilir. Onun spirdiyen bastakı homuska siyanistleri yüpük ki bu haka herigar kini boğlar. Eti ağıva nesillar gı. Ondan kalen bu homus terapiyetin tuğunan kepsiyeti bilgi homus bir kini yer sağlamıdı. Dıgıca 992 yıldan sağlan. Bülü emçitlere matibaya pınasiyeti sonuna Елена Васильевна Алексеевтер. Бу бопруанан беге жарыктана аргынабыт. Онно күз кеме болун деген калан көрдөс бүтүрө. Ол көрдү хүлөрүн алынан беге бу жана ян саха хэригер чуулан бүлү улуу хугар келер бу комус хунан ком хунан эмтэхан дияка. Ол гана терапия дегенин суугата Әмтәһен опыттарын сагалап тора. Оны ол опыты бие киме тере алана бие тере хиҗүпт. Манна балыгыны кәпсәтәм мет онны бие кос кабинет тере хиҗүпт. Онан ите кайнысқа чаптагын бие дир болам мет Алексеевтәргә күмәләсбепт. Кинләр бу хака хәрәттән кырсынтарга көспиттерә. Онна онны Garaçı Kulistiyan Korakka Sanatori Gövlağa Kirenler Matbaa Yapanasız Beytin İdetin Onunla Bağına Kördüren Canı Bihir Eten
кралан опытын оран киран барбыта. Ол опыты билен тура ыллал бычан холлуват. Сантори брастыра брастырын сабиета көңүллак онна бу куратна зонага лицензия ыллакара бу бапуруна жартаны хасабына дан. Биги икити гыча ван тверсыллакка гарачи күлүс коракка конференция тугур бастылды якка. Тарибиппит. Онно сантори брастыра хастагын тори брастыра түмсен өссеклавны браскетте калан бу биге капсал бүтен истен матве панасиясы опытын көрөн бу бапуруу нан жарыктыны хөбө биттен ну бухарыл биттера ол ыллар бычып обла тагатта эмие матве панасиясы бүлү комучута Марпа Сергеевна Бадаевага веренен кени сыйет арды ден. Немата бол батак философиятын, истилин туханан музыка аян, музыка керчиктерин оңрон, бу ырактары сүймерден, нардан баран, хас бирди ыракка туханан нак, норгоон нурунан, кени эмтир практиканы терибиде. Ол барта статистикалак, бу сүйбетче хыл болла, каамет уамнак, бу статистика хыппаралара сөннинен бу камсаан тухалага көстөн тақсар. Оны курас тоны тигар брастар комитеттерге сөбелерегер бейек сөз жаммыт бу бапруха метрор суппут. Уанна Матыбе Панасиевиска лицензия бейран. Аңардас бу гаражи күнескере болбаққа оны бес сантори бар. Атын тағына сантори дарға сылтжан әмтир бұрабы ұлбыта. Жай негінан кене бұ әмтир бұрабынан туханан жоңғы сақа құмығыр оқсын тардан. Сақылы матыпқа олығыран атына мұқтарға, арағына мұқпарынна. Оларға барылырғар бұ әмтир қайынсқалақ музыканы аңардас етінерінері болбаққа, ол музыка қанны көрі тұрғаныры. Бұғар кеңінің әтелілер көлгі әлбәт тұрғаныры. Бұ көмілің әлбәқті, бұ музыканы істен дуғырын тағынан өссі көміт, рубелер көміт тұрықтыры рас бұ ұспырапқа рас сығына бұл бейрам әті бұғы бар. Мен әті чағығыр үс солу білет емеді. Бастықытынан бұ қомуынан әмтәйін істуреті қайдығай, қанна тарғамыды. Оны ол туатын туынан туақ сұруы бар еден. Үккенен білінің кәмігеті кәпсәуетім көрдік. Бұ опыты оңыру бірақ тіғаны оңыру туақ туғалағы кемнақ, онан жарықтан алары дейін. Үсігінен бұ қайынсыққа кәскілен туғынан. Кәлір түгер бар болуды, суық болуды дейін бапыруғы. Бұ әкі тұрыр оқап. Бастықытынан, қомуғынан әмтәйін Азия үрігені көрісі, оны үйе ағыда сағыланмыт, оны ойыттар тұстарынан материалға сұрылығы жыр. Чуалан, Тува ойыттары, Бурят, Омуқтар, Монгол ойыттары бұ қомуынан күйраларын дейін. Дүңірі уақ қомуынан күйраннар, жоны әмпир, әмтәбіт түгендерін тұғына сұрылығылар бағылыр. Әті Байнштейн, Патапап, Михайлап, Алтан Түра, ген жоннор үлеліріттен чугастыйтын деген ұлыған көрі қысып. Саға әрігер ұдағаннар әме, бұл қомыстақ ұдағанын абыттарын туынан бар. Қолымыр Қожақов, Иван Сандрес Берханс, Кратка Эпесани Берханс, Куоқырға ден үлетігер сұруяр. 306-ан бәйсірігі, чуалқа дияққа.
Onu etiller. Tördönce Allah'ta dugulaqqa saqa herin sette uluğun kariyan baran yerlerden odağan kalbit. Bu yerler solkı kurugar altta sette qaramasqalaq, ürünkümüz duyduaq, qumustarı ilinajir. Ölge kirtağına, ziya kirtağına ol qumustarın argıstargar tüngatar, onda barit birge tanga oynullar diyen. Etinne udağın qumustağın tuğunan dediler. Udağın emtirin tuğunan etilli batak. Oğunan barın udağın bu qumus dorguğunun muzikatın kini bete erengerinler bol baka jonga jayar sığallah suruktağdı argıstarın kütte qumustardır eyyullar. Onna qayamatuganga sere yaqqa hap bu qumun muzikatından kini bu tıva, mongol, бурат омуктор ойттарын курдук. Бу комун комунунан эме эмтеп болгон чап диен сарайга. Эдени мен түгөнүн ол он аксы сүйө, он токсы сүйө саңатыгар. Он токсы сүйө саңатыгар. Сүрдак бели экен. Түгүчө агыс сүйсекке үч жылдар эркен. Хетекемнерге Германияга түгүчө агыс сүйс Уан тверд уан бесылар эркен онтан салгы эме кыймык бирас ке барыбыт он кене эме сияны сытырыбыт бу сияныга ырактарга ден ыракка бар тер бу атак ырактарын нар бир ну нербете ырак жан чечу аланы нуры буттар ого эскабат жактарлар туунан суруйлары бар Оғанын бағалақ жақталларға кіні қомыс тарды бұд. Ол тардан тардыдығар жақталлар бұқы бары бұ қомыс тұрғанығар ұйдыраннар дияққа, бас бәрінәннар дияққа, жа бұ оғалының бағалары көбәнді, қаддақты, қамсан, мүсән кейрен бар бұдтар. Хамай шүгәйден бар, бұ сиянс кәніттен өңі ғылығар ол жақталлардан үгістері оғылан бұд. Вот. Она тя быстрее хригер. Онан итинник белете аннарнар беге яваллар. Германия баллар. Италияга эме актыллар му комус барган окилнер генератын музыкатын кемәтнән бу кедергү бита амат иттен. Топсу биттен күрдүк. Итини мен атарган митем билин кемне бу эне биттен күрдүк. Бу сайына духовна кийнегер үлелер домна Потапова деген комучу бар. Кене беги конференция бүтүгер ылынан 2 күн өтөсү сеансын үттө. Мен аны кытты бүтүм. Урыттагыны каста да болуна жи бүтүм. Кене комустардарын исте бүтүм. Итинне Мен отчаки оны туруктан да батчаки туруктан атен мен эппеппин. Огынан баран. Будомна Потапова опытын беги профессионалны дияккан үчелү бирастар бут истеннер бу ырхан ырхактарга агалан комуш тарттаран эйтнерендер. Ол ырхактар бәлерин туруктарын туруктарга кайта камса бутын чинченнер статистика орыннар бу конференция такладан ордылар ол такладка этиллер бу ырыктар колобор 10 кеттен хаттаги 10 кеттен 5 ке бу комус торгон истен кене этахана хаддар аматы бут арича мудрубет арича ну тусратер барбы курдук Этилер, эти сыпарлар баллар. Эти бидер болбатак 2-3 жыл өстәтенек практика оңолунда. Оны тагына биге жокуска битерме оголор сытар балыгаларга эме итене опудан оголлар бидилан үлелер жоннор эме баллар. Олар опуттары сүнүнөн маннык сананы эскетер. Үсүнөн бу комуттар коннорун кийе качаяр
үрәққа тұрғанларын чинші қанады. Қанық тұрғанлар жайлары, қанық үрәға ары жөзері лақтары үрігі. Онына бұл жайларын түмігер туақ тұпсу бар еден. Оны бейгі ме ұлал бұтша үтеті емені көтақ бәппіт. Бейгі бұл қомыс музыкатын анығы науқа тағымынан чинчияр жанр дағы бұд. Олықтан біттестіра Николай Николаевс Бурсап сұбып саға Педеральный университет дасығына ұлыған физик кейі. Кені 16-ті әттіл болды. Бұл қомыс тұрғанын чинчияна жарықтамыды. Дөңіні көстерінен болдығыны бұл әмтәқ дәнер қомыстыр тұрғандарын ұстан кенлер инспектордарын, парманталарын және нөчілгі зияққа бар-бар долгынын бардын чинчиян баран. Кені ол Алексеевтер қомыстарын әме үретен баран. Кияққа жайлақ болуын сөбәбіттен тұрғандар тұрғандарын бұғарды. Оны тағынан. Кей құлғағынан істерер тұрғандар дейін болбатақ. Кей әтінен сүйінден істері дейін әме бар. Құлғаққа хелбәт тұрғандар әме балдыр. Ол мүшелітінен ниска частотны, высока частотны дейін. Де ол тұрғандар әме, бұл кені машиналарғар, аппараттарғар барды көстелдір. Онына ол көстелдір бұл тұғ бар қамсағынныра, онына көстер жүхіннері бұл жайлағы өтті, онына жайбад өтті дейіннерге кені арартыр. Онан білігін кәменге бұл құмыс музыкатын дерінгік, нұғысындық чиншер кейіннен Николай Николаевс Бурсап олыр. Итіні бейгі ұлыққо туған нақпытына бейгі чуалан бұл әмтеріттелергер туған нақпытында бұл хақық мұғын музыката бәді ұраты жайлақ, туалақ дейін бұпыру бұғарық бұд. Бегі жаңа туалақ өттін, чуаландыру бұя туалақ өттін бұлақ соқтақ бұд. Ол бұламы бүттін бұ әмтенір бағалақ жаңа, өріғақ жаңа туатын тобыламыд туат арықтақ бұд. Оны медицина тағымығар туғаны сағаланнағына бейге анар анал үйрақтақтыры бәлемне әмміт бұ сақайырығар қомыс терапияты дейін. Олық сүйірігар бейге көмілі өйіқ бұд дейін алақ бұн. Итінне әбен әтемеді. Қолы бұр ұлы Австрияға өтір Германия дейекі малтурамал дейін бұ тірілаттыныр. Ол малтурамалға 10 үр жоннұр, ол сияныс, жақталарға сияныс үйпіттері туынан әттім. Оттан білген Европаға, чуылан Россияға барған дейін тәріллерін әме тілендерін әрәлдір. Ол барған терапиетін туынан сұрыю суақ, нөтшекенін туынан. Нөтшекенін туынан бар, барған йогатын туынан. Йогаға туғалағын туынан. Мақсығын бұл үйген дейін құмысшы доллақ бұд. Түрдіңтін тақсы бұд кейі, сүрдіңтін жылуырдақ кейі. Ол кейі білген құмысқа барғанға жоны өртен-өртен барын білген онтан көхін білген барған йога дейінден жарықтанар, онны әме жоны өртір. Онан білгі бұл құмыс бұд музыкатын әме тілі тұппаққа бұд. Құмыс терапияты дейін тұспа тер мүні оран, оны туғанан хақы құмығар болдығына білгі ітіне ұлықсыту әқырғын яқы бұд. Құлы бұр білген ұрақ жоннар барған терапия дейін өскі кірбітші аңырғылыра бар. Оны білгі онына Николай Николаевс кем Бурсап, іті бапыруғы тер мін бапыруғынан әме білгі бапыруғын әме ұлықсыту әқырғын яқы бұд. Народ бәтін бұл сыныға бағар аспыт кәмінерттен лакәлпіт нәлесті бәті бұл бәт бүгінгін ұрғыққа тұғалақ солларын арияқпытын
бихи бағарабыт. Онын бәбіт термометінен ескәбіт музыканы, қомыс терапияны бұл қойан, чөсуян, ченчиян өретен барамыт бихиге салғы бұл конференцияны өтірт бағалақ.